Wa. Dyn ni eisiau mynd ar bwys mam a dad, ti'n eisiau mynd, ti'n gweld o wedyn ni? Os ti'n eisiau yn y canol fan hyn, ti'n gallu gweld e. Ok, o'n i'n brau ti fod yn dawel, tra bod mam a dad yn siarad, ok? Ti'n gweld? Helo, shwmai, Eleri Drwy. A Edward and Drwy. A ni bellach wedi symud nôl i Sir Gâr a ni'n byw ym mhentref Capel Dewi. O'n i'n gweithio, wel, dwi dal yn gweithio i Brifysgol Cymru y Drwy Dewi Sant. Ar y pryd, o'n i yn gweithio yn bennaf o gampws Abertawe a dwi'n gweithio yng nghanolfan gwasanaethau Cymraeg y Brifysgol. Pethau wedi newid fel maen nhw a dwi bellach yn gallu gweithio mwy o Gaerfyrddin. Bod fi dal yn gorfod teithio i Abertawe bob hyn a hyn, ni'n ffodus iawn bod Sir Gâr o fewn pellter teithio call i unrhyw le rili, Abertawe i Gaerdydd hyd yn oed, lawr yr M4, mae'n mor gyfleus. Felly, yn bersonol i fi, oedd e tywelwch meddwl bod yr opsiwn o weithio o Gaerfyrddin yna. Doedd ddim eisiau poeni am sicrwydd swydd o ran lleoliad. Fi ddim yn gweithio fel periannwr sifil, o'n i'n gweithio yn Pennod cyn nawr, ond fi wedi cael eitha lwcus i symud nôl i cwmni sydd yn Gyfyrddin. So mae'r gwaith rhyw 10 munud o'r tŷ nawr. So lleihau lot o'r amser gwaith a mwy amser y teulu. So mae Elis a fi mas tu fas nawr. Ni'n mynd i adeiladu dyn eira fi'n credu. Dyma'r eira go iawn cyntaf i ni gael. Oedd dim lot dyn ni bore ddo. Ond mae lot dyn ni bore yma. Mae Elis mas yn chwarae yn barod. Ni'n mynd i adeiladu dyn eira. Mae Edward wedi mynd i'r gwaith heddi, diwrnod cyntaf nôl. Gobeithio fydd e ddim yn stuck yng Nghaerfyrddin. Ond ni'n hapus iawn. Ni'n mynd i gael lot o hwyl a sbrif fi'n siŵr yn chwarae bore yma. Mae bach fel Winter Wonderland yma, mae'n hyfryd. Elis a fi jyst yn mynd i fynd i heol cod tân. Mae wir yn edrych fel Winter Wonderland. Mae'r niwl yn hyfryd. Mae wedi bod yn rhywbeth lyflu. Mae Edward wedi dod nôl o'r gwaith, felly dyw e ddim yn sownd yng Nghaerfyrddin. A mae'n gweithio gartre efa'n cysgu, a mae Elis a fi tu fas yn joio. Mae'r ddoi o ni wedi cael magwraeth eitha gwledig yn y wlad. Ti'n benodol wedi cael dy fagu ar fferm. Bod ni ddim eisiau ffermio fel petai, o'n i'n gwybod bod ni eisiau ffindio cartref oedd gyda digon o le tu fas i fagu'r plant, fel bod nhw'n cael magwraeth eitha tebyg lle maen nhw'n gallu bod mas tu fas yn chwarae ar y beics a bod nhw'n saff. Bod ni ddim angen poeni bod yr hewl reit y bwys ar math na o beth fel bydden ni mewn dinas neu mewn tref. So oedd hwnna'n eitha pwysig i ni wrth chwilio. A wedyn ni, o ran y tŷ, wedyn ni bach yn ffysi. Oedd ambell i peth o'n i'n trio wylo amdano yn y tŷ, a jyst rhywle sy'n digon o lle, really, tu fewn a tu fas i cael magu teulu bach ifanc. Achos unwaith o'n i'n ymwybodol bod babi rhif 2 yn dod, oedd angen symud hi o ran symud yn agosach i ble o'n i eisiau bod yn yr hir dymor. O'n i ddim yn ffansio symud tŷ gyda 2 o blant gyda ni'n barod. Ond sa'n gwybod sawl tŷ gwelon ni? Mae rai bod yn agos at y 10 dros cyfnod o blwyddyn lle. Fi o'n i'n wylo a sawl cant ar y we, fi'n siŵr ni wedi cael pip a trio meddwl a bydde hwnna'n rhywle addas ato ni.
So, yeah. Ni wedi bod yn eisiau symud ers pan oedd Elis yn fabi bach, really, yn dyn ni. Dyw'r lle cywir ddim yn dod, a oedd dim byd o'n i'n gweld. O'n i'n aml yn mynd yn gyrru hi boll hefyd, o'n i. Os oedd rhywle o'n i wedi gweld ar y we, falle yn lle mynd i weld yn swyddogol, o'n i jyst yn mynd am drive a gweld beth oedd y lle'n edrych fel o'r tu fas, a just byth yn man oedd yn rili tynnu sylw ni. Ond ie, pan oedd ef ar y ffordd wedyn ni, oedd trod ar ysbardyn, mae'r rhaid i ni ffind o'r ole. Ie, fi'n neud te i ti nawr. Na, dyw Efa ddim yn gallu siarad dyw Efa. Dyw Efa. Dig, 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 dig. Yn lyflu bod ni yn rhan o gymuned a ni'n nabod yn cymdogion ni. Fel bues i a'r plant yn canu calennig ar ddydd Calan. Ie, mae'n jyst yn gret. Hollol wahanol ni fel oedd yn bywyd ni yng Nghastell Nedd.